afọ. Ama m ihe m na-achọ. Dzi ɖetugbivi nya afi ɖe sia ɖe yi wolea, eye nàkplɔe va aƒeme le tsɔtsɔe me. Gblɔe nɛ be Simba be fiavia kpakple yebe ƒomeawo katã le te nɔm kpɔe. Fi kae wòate ŋu ayi le ŋkeke sia tɔgbi dzi? Fiagã bubua, Tamunyɔ eyi ɖe ave me. Ŋutɔ nènya ale yi ke aɖi tsa le ave me doa dzidzɔ nɛ ɖoe. Dzi to afi ɖe sia ɖe eye nàkplɔe va aƒeme le tsɔtsɔe me. Yoo fianye. Rapụnụ m ka m gwolibe ndụ. Ọ bụ uru ka na nwa, ama m uru m na-achọ. Kpɔ ɖa wòe va. Ƒu ɖokɔ nu. Ɖe le kpɔ fiavia le afi aɖea? Ye ma, mekpɔe ŋdi agba kple wòzãga wole akpavi tim. Nu ka? Ɖeka ɖe nya yi gblɔm nèle nam adzia? Mekpɔ wo, meta nu nɔ ikperike. Ihe m chọrọ ka m na-eme, ihe obi m chọrọ ka m na-achọ. Abụ m ada Igbo. Tukaɖa ɖe lie ma lo. Yi mekpɔ woa, metsɔe be fia ŋutɔ ɖe mɔ yewo zɔ ɖe dzoe. Nu ka wòate nye? Vɔa, wòva ge le na kpadodoe na fia lo. Alo nya yi megblɔa menyo o ya. Mato mɔ velia, meka ɖe edzi be la nɔ ahanuƒea. Ewo, onye agwazina m, abụ m nwa afọ. Ọkwanụ nna m mụrụ m. Ah, ah. Golibe, nwa golibe. Ee. Ee, oh, oh. Ee, ah. Nɔnye, nu ka nye kuxia? Meɖo kplɔ̃ vɔ na míava yi de asi agba me. Ok, nɔ te gbɔ. Nɔnye, nu ka ta nèle abe ame yi naɖe wɔe ene? Nu ka ŋuti nèle hui? Naɖe dzɔa? Fofowa yi ɖe wu mɔ eke be yeava kplɔe be ŋugbetɔ srɔ̃a. Míeɖa nuwo. Ye míele te nɔm kpɔe. Ame aɖeke menya fi yi ke wòdzo yi o. Ye te nètsi dzimaɖeɖia? Ye te nèle abe ame yi naɖe buna? Nu kae nèle mɔ kpɔm na tso ame yi ke etɔnye nugbea zẽ eƒe ga ɖe sia ɖe ɖe ta, ega yi ke le be woazã ɖe tanye. Makɔ zɔ mɔa. Ta menyo oa? Edze va kpɔ eƒe Amerika ƒe ahiãvi yi ke wòɖo le dugã me be hotel. Ife nyɔnua, ɖe la te nya nu gbe ɖeka gbea. Gbe ka gbe wò hã la gblɔ nya nyui ɖe le aƒe ya me míase. Hɛn? Nɔnye, nyateƒe ma megblɔ na wò. Xɔe alo nàtsɔe ale yi ne dro. Tafla tsɛ na mi. Nɔnye, nèɖo ɖe nye ame yi ŋkume wònyea? Meka ɖe edzi be fofonye le fiavia kpɔ ge eye wòakplɔe gbɔ va. Meka ɖe ma dzi na wò. Mègaxa nu o nɔnye. Na míage ɖe xɔ me ne míayi ɖe kplɔ̃ ŋuti. Na mídzo. Adaeze alọta o, ada Igbo alọtago, abụ m nwa afọ. Ama m ihe m na-eme, rapụkwa ka m si eme. Ejikwa m uche m o, Ife oriri Igbo kacha mma. Abụ m nwa afọ, ama m ihe m na-achọ. Rapụnụ m ka m gwolibe ngwugwo. Abụ m nwa afọ, ana m achọ obi ụtọ. Nna m mụrụ m, nna m mụrụ m, kpọmụrụ ka na nwa, ama m uru m na-achọ. Golibe. Ihe m chọrọ ka m na-eme, ihe obi m chọrọ ka m na-achọ, abụ m Vɔ̃ɖitɔe nye be egbe be matsɔ yɔyɔ nyo. Meva fia sia eteƒe didi vɔ. Ekoe ɖi ke hã gblɔ be yemekpɔe le tɔa to o. Ame ɖe gblɔ nɛ be yekpɔ ko zanga le tɔa to. Ne nye mable oa, metsaka le nya katã me. Nu kae wòava nɔ wɔwɔm gbakple Ozanga le tɔa to? Mawu ɖekae nya. Mekpɔe be mena mɔnukpɔkpɔ gbogbo ɖe Ozanga. Ye tawo le nunye biam ɖo. Nu yi xam megale sia nye nɔnye. Ekpe nɔvia ye wòva gbakple xɔlɔ̃ aɖewo hã. Wo katã wonɔ te le aƒeme le mía dzɔm ɖaa. Nye nye nyemese naneke gɔme o. Kaka mi le afi ya o. Ewo, onye agwazina m, abụ m nwa afọ, ọkwanụ nna m mụrụ m. Adaeze n'ịga-adị onye ọma, adaeze n'ịga-adị onye ọma, salugo nwanyị ọma, onye ọma, adaeze n'ịma mma, onye ọma, adaeze na-aganụ ganụ, onye ọma, adaeze nwanyị ọma, onye ọma, adaeze n'ịma mma, onye ọma, adaeze n'ịma mma, onye ọma, na pisa n'ịdị mma, onye ọma, ezi nwanyị na-ịdị ụtọ, onye ọma, adaeze n'ịdị mma, onye ọma, adaeze n'ịdị mma, onye ọma. Ọsangani gadi, ọsangani gadi, onye ọma, ọsangani dị mma, onye ọma, ọsangani gadi. Fiavinye. Ne le sese ɖea? Megatsi dzi o, nyemele zom o. Ne xɔe sea? Yes. Fam sese ɖe eye mɔe kisi nam. Hey! Kis kis kisi nam la. Exlɔ̃ nye nye ya. Medzo. Madzo le afi ya hafi woava nɔ gbɔgblɔm be nye hã mele complice na nu yi ne le dzɔdzɔm ma. Mama yi ka? Va xɔ ga me le dzɔdzɔm lo. Daflatse daflatse fiavinye megawɔ megawɔ ɛn fiavinye. Ɔsanga ɔsanga efia ƒe dzɔlɔ le afi ɖe sia ɖe le fiavia dzim. Edzo le bibim le toa dzi lo. Kplɔe ɖe aƒeme kabakaba amewo le du ƒum le fiasa me yim. Wova le gbɔgblɔm na fia be neɖu boe eye nekpa ha ne wò mu. O nɔete nɔete fiavinye nɔete. Nɔete nɔete. Fiavinye nɔete. Hey, fiavinye nɔete la. Ke kaka na fifia mekpɔ gbɔvɔ. Emu tso kɔƒe me fiase ɖe me gbɔ va. Yi gɔme nye be eve nu de ha le kɔƒea me ƒe fiase ɖe me ɖuwɔe kaka wòmu gbɔ va. Esia nyra ŋutɔ. Míabe drɔ̃e be wòanyi lɔ̃xoyavi nyui. Ye ta míeɖoe ɖo ɖe Amerika. Nu yiwo katã míeɖa da ɖi. Nɔnye megbɔdzɔ ale gbegbe. Ɖe meva le fia blem ɖe ŋuti hafi eƒe dzi te va fa vi ɖe. Eye ne nyre nye be kɔƒea me be tɔdzi la ƒo ɖi ma eye kplɔe ɖe asi. Enyo, nɔvinye gbakple xɔlɔ̃nyewo. Enu tsi kɔ na wo yewo dzo. Nuɖuɖuawo, ahawo, wogu. Medo gbe ɖa be sia megava eme ko o. Le nyateƒe mea, medo gbe ɖa. Nena be mekpɔ dziku ale gbegbe. Nèwɔ nu yi ke kɔƒetɔ ŋutɔ hã mate dzi be yeawɔ. Ge ɖe xɔ me eye nàvae mlɔ anyi. Nyemagaɖe mɔ nɔ nàto le fiasea me ko o. Tɔnye enyo meɖo to. Hã, medina be manɔ zãga ƒe akpa ɖeka. Tɔnye eɖɔ gba kple dzi nyui aɖe. Nu gbogbo aɖewo li yi ke kpɔtɔ na be makpla le eƒe axa dzi. Vɔa fiaƒeme ƒe nu yawo katã le mɔ tsom nam. Tɔnye kɔƒevie menye. Miɖe mɔ na ne mase vivi na kɔƒe ya me yi ke metsoa. Tɔnye, tɔnye, kɔƒe ya me vivi. Ekpe ɖi ke. Fiagã. Kplɔe yi ɖe eƒe xɔ me le tsɔtsɔe me eye megbea yi ɖe Ozanga ƒe aƒe me eye nàdɔe va afia le tsɔtsɔe me. Ihe m chọrọ ka m na-eme, ihe obi m chọrọ ka m na-achọ. Dzɔla, Madị Igbo. kisi nam. Oya kisi nam kpo. Tafla tse fiavi nye mega o. Amaromaru, tata, ọmaromaru. Efia dzi be yeakpɔ o. Fifi la, ɖo nu kan tsi. Exɔ se nu ɖe sia ɖe le teƒe lo. Tsi te ne na zɔn mi dzo le tsɔtsɔe me. Zɔn! Nɔ te alo nane ma tso hɔntru nye. Hɛn? Nɔ te. Nu ke mewɔ? Ne ka ɖe dzia? Fiavia megale ɖokui dzesi ŋkurɔ. Enye nyi bena ezã bo sɔ tsaka susu nɛ. Rɛ. Ne menyi nenema oa ɖe, nu ka fiavi la va nɔ wɔwɔm kple tɔdziyi la? Ame yi ne gbɔ so yevuwo be anyigba dzia, ava nɔ numɔ wɔma. Mekpɔa, metsɔ sevo nye do nyama me kaka meva kpɔ be me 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 nugbaloe o. Mm ebo be nuwɔnae. Vɔa Ozanga menye ame mɔ tɔgbi o. Ebo nɔna tɔdziyi la si lo. Wole abe hadzilawo ene. Woazã bo ɖe dziwò kaka hafi le anya wò ŋutɔ ne tsaka kekeŋ. Tɔdziyi la ɖewo ŋutɔ hã mamiwo ate nana wo ŋusẽ ye nya ka gblɔm woale va le. Kpɔ xɔlɔ̃nye, nya medzo. Ne kpɔa, medzo meyina ɖe afi aɖe. Ne wò hã míagado go míagblɔ kpɔtia. Enyawo le dzɔme zã. Nane sia wòanye gbãtɔ gbakple mamlɛa ye woagakpɔ ewò gbakudoe le dua me o alo le duta o. Megame kpɔ ne dzo blo le wɔ nu sia. Maɖe fianyenye nye tsɔ fia o. Azɔ abu ɖa le ŋkume nem. Eye afɔ megage ɖe aƒea me kpɔ gbeɖe o. Azɔ dogo. Nna m mụrụ m Ebe na dogo mese ma. Mebe dogo megava gbeɖe ko. kpọ m uru ka na nwa ama m uru m na Nonsense. Dzɔlawo, Fiagã, mikpɔ gbɔ be nya yi megblɔa, miawɔ ɖe edzi tsɔ yi mavɔ. ye se ŋu fiagã. Ah, oh. Ihe m chọrọ ka m na-eme, ihe obi m chọrọ ka m na-achọ. Cerveau ma medzɔ dzi nam o. Le nyanu yia, mekpɔe be ele be mawɔ dɔ kple tɔdziyi la ma. Ɔsanga, Yes. Vɔa, ne mete va dze dzi oa, ke ma mazã amewulawo ƒe fia. Ne tsɔ ne tsɔa, ye wotsɔna. Edzi le nye dzɔm ku ɖe ale yi nua le yiyima. fiavi nye. Nu yi nèdzia eye míawɔ. Enyo, míatrɔ do go gabu me. Lé ŋku ɖe ɖokuiwò ŋuti. Yo. Ɔbla wlo. Nɔnye, meƒo ka ɖe atia sia, megbakui mi ƒomƒo. Nyawa. Ye ma, eda asi ɖe susu yi menya yi megblɔ na wa dzi. Ok. Ye ta taflatse nɔnye. Míawɔ dzradzraɖo na yeƒe xɔxɔ etsɔ. Enyo ŋutɔ vinye. Gake vɔa, ye ŋutɔ la va fia. Hafi ne naɖe li maɖa maɖa. Ɖetugbivinye, aleke nèkpɔ nya yi megblɔa ɖo? Enyo nɔnye. Nɔnye, nenema va gbɔ ɖe me le xɔnye me azɔ. Ok, zã nenyo na fo gã. Madam, nyemele me o. Megblẽ na wò tsã eye makpɔtɔ agblẽ na wò ke. Mebe nyemele me o. Isi Mbappe fiavie le gbɔ le afi ya. Le mɔnukpɔkpɔ nam o. Ah, bena le nyi fiavi ta, nya ma va wɔ nu vɔ̃a. Nu yi gblɔm nèle ema. Bena nènye fiavi. Kpɔ, mate tsɔ bu yi te nèlea be yeatsɔ va fiɔ nu nye o. Nyemele vɔvɔ̃m na wò, matrɔ gblɔe na wò ke nyemele me o ta, madam, nyemele me o. Nyawoa? Yes. Tsukaɖa meli o. Menɔ tso egbea dzi kaka natsɔ. Ne nava nam do ŋuti ɖe. Vɔa ne le gbe mewɔ ɖe dzi oa, alo ne katse dzi la bla bɔ ɖe megbe na ma. Kema, nɔ te kpɔ. Edã vɔ̃ɖi pa ɖi. Dzi asi ɖe tso le afi ya. Kpɔ ɖa, dzi asi ɖe tso le afi ya xɔlɔ̃ nye. Ne le nye fiavi ta ŋka. Ne le mɔ kpɔm na nye be meva wɔ nu vɔ̃ elabe wòa le nye fiavi ta. Nyemedzi be magblɔ nya ɖeka zi eve o. Nye medza wɔ, nye mele wɔ ge o. Nya ma megblɔ eme ne kɔ nɔ nyi ɖe. Míele eƒe nuwuwu kpɔ ge ɖa. Kpɔ ɖa magblɔ nɔ nyi ɖe, nye mele vɔvɔ̃m na o. Nye mele vɔvɔ̃m na o ŋutɔ krɔ. Etɔ nye medzi ɖɔɖɔ nɔ da ɖe o ta nye mevɔ̃na na naneke o. Ye ma nye mevɔ̃na na naneke o. Nye mele wɔ ge o kpa nye mele wɔ ge o. Ne tsɔ be le ate sɔ ɖokuiwò va fia kpa, bena le nye fiavi ta, lava de mi si ma le yi ne dzro ya alo ɖeke. Nonsense. Fiavi ne va yi gbi nye me. Wole nya ŋutɔ gblɔm le va yɔ fiavi. Fiavi, fiavi, fiavi. Meke mate ɖu fiavi. Fiavi nye. Ela va fia le madzidzi me. Akutɔ le ɖa wole nu ƒoƒom. Etɔ le afɔ ɖom afɔ dzi nɛ. Negbe wɔ vɔ kpɔ la do go va. Mese gɔme. Enyo. Kema va ge ɖe xɔ me na nɔ te kpɔe. Afɔ ɖeɖi aɖo la dze gɔme abe ale yi míegblɔea. Ɖekadzia le afi abe yeava gbã nu. Ye mɔɖeɖe medza nɛ be wòava kɔm akɔ ɖo asi o. Nekpɔ afiavi nye. Abe ale yi ke wo kama, numa mele eme va ge o. Elabena ame nyewo le yome nɛ. Ŋku le yome nɛ xoxo vɔ. Elabena sɔhɛwo ƒe tatɔ ye menye le Isimba fiadua me. Makpɔ egbɔ be mawɔe. Enyo ŋutɔ. Xɔ nu sia. Natsɔ vɛ nɔ dzo me. Adaɖiwɔla ma gbãtɔ tso Isimba fiadua me. Adamakalisi gbãtɔ tso Isimba fiadua me. Adadaɖiedze gbãtɔ tso Isimba fiadua me. Ale nèdi be nye kple tɔvinyewo míanɔ anyi míanɔ aha gbã tukpã. Nye be nu ɖe sia ɖe ke le dzi asu asiwò vɔ. Aɖa ɖo tom. Ɖekakpui ma menya, ele très simple. Relax, lalobo la. Akwefu nwoke ma na-agwa gị fa. Ayi ebe ya kerekere. Egbuo ya. Yi wònye be wòe gbe dɔ mi ɖo ɖa dɔ ya dzi kpoa? Adaje lalobo la. Ada dị ọla mma nke izizi of Isimba Kingdom. You are the only one. Any other one o? Nenyanyama. Ada jebezie na nwele ife na-eme. Ada jebezie na nwele ife na-eme. Kɔɖe ele bena makpɔ fia. Enya vevi aɖe ŋutɔe metsɔ va nɛ. Daflatse ele veve ɖe ŋutɔ. Ele be makpɔ fia. Wode se bena afɔ megava fiase ya me ke o. Ne medzo le afi afi la ya, enu wòle wɔm la yi na ɖokui o. Menya bo be nye megava fia o va ku kple agbe be nya ye. Ele be makpɔ fia ŋuti daflatse. Hehe kpɔ ɖa woe. Dzo le afia hafi maɖe abɔ nɔ. Ne nyi be Dzo le afia. dze ma Kaba, nya. dzo. Agbe kuku be nye medzi la kpɔ fia ŋuti. Dzo. Ikperike. Nena ɖe dzɔ matso nya ɖe nu o lo. Trɔ megbe dome. Nya yiwo tsɔ mi le ɖe nunya, nyemewɔ eƒe dometɔ aɖeke o. Ɖokoe nye kɔƒevia me yi ɖe agble me. Efie me fia alo mele wɔe ɖum gogoligo le asime. Nu ke gblẽ le nu be manɔ aha le kɔƒe me be fiase me o. Kɔƒe me ƒe hagbo vivina. Ne mekplɔ zã gaɖo yi ɖe tɔ dzi, ye mi va tsi akpantɔ hã ɖe. Nu ke gblẽ le numɔ nu. Taflatse, ɖiɖi gbe o. Mi mele kɔ dam o. Ewoe dze gɔme. Ɖo tom na ɖe. Meɖo tɔ tete. Anya ame yi ke medzi la nye. Ne medzi la nɔ yevuwo ƒe agbea, makpɔtɔ anɔ Amerika le afi ma. Metrɔ gbɔ va afi ya elabe kɔƒevie menye. Ye kɔƒe ƒe agbenɔnɔa edze edzi nam. Azɔ nele dzidzim be manɔ agbe abe nyemenye mi kpɔ ene. Enyo taflatse, tɔnye medzɔ. Vɔa ɖeko wònye bena medzi be. Taflatse. Esu nenema. Nyemate ya va kpɔ nɔ le nɔnɔme sia me. Mi de ɖe ga bubu me dzi ga me ke manɔ dzidzɔ mea. As you wish. Nwa golibe. Ne yi be yeava ɖe gɔnye me. Nafia. Azɔ kpɔ afi ne va wu enu ɖo ɖa. Sena me koe na nɔ le afi ya. Tsɔna ga me ma wu mission nye nu. Eye emegbea ma va dzra wò abe esclave ene le Cameroon ƒe de dzi. Ame yi ke ne wɔ enu vɔ̃e la, yeƒe ku ye wòkuna. Anyɔ nam be maku tsɔ wu be manɔ kadede me kpakple enuvɔ̃wɔla. Eze nam bena mele gbesɔsɔ be yeatrɔ le eƒe susu me o. Afi ya ko nɔ ge nèle ya.